Асхыс аймаандағы Хуртуях тас музейде чыл ибіре чон ӱзӱлбинче. Ол республиканың иң тӱзімніг паза парыстығ тоғынчатхан культура учреждениелерінің пірсі. Ирткен чылның тоғыс салтары хоостыра пеер 50-ҷе муң кізі кил парыбысхан. Аалҷылар пістің не хазнадаң ниместер, оларның санында ідӧк пасха хан чиріндегілер асхынах нимес. Кӧп кізі чол пара кір парыбызадыр. Палам Абазада чуртапчадыр. Андар парирып, сағындыр, оны пеер кирерге надо, кӧрерге надо. Хоть пірее хати кӧріп аларға. Уғаа чахсы, маңат. Сурыным сурынғам Хуртуях тастаң. Хабазар сағындырған мағаа. Хуртуях тастаң ырах ниместе паза пір музей пар. Ол Ис аалдағы хайа хоостары Ачых тигір алтындағы музей. Анда пір орында 93 тас чыыл парған. Оларда 1000 азыра хоос саналча. Пурунғы чуртастың киречілері Комсомольский канал пӱдірии хоостыра табылған. 2003 чылда аалда музей азылған. Ол аймах учёныйларның хайиин тартхан. Пеер ідӧк пасха чирлердең чон кил парыбысча. Че культура учреждениезінің тоғызы тӱзімніг нимес. Аннаңар Асхыс аймааның устағ-пастаа аны Хуртуях тас музейінің холына пирібізерге чарадығ алыбысхан. Амды Хуртуях тастаң ікі пӧлік полар. Піс чӧрчебіс, че мин сағынчам, піс пу литературный музейде иткенде идӧк, хорығ пала иткебіс, килізер, киліспес, че пӱӱнгі кӱнге кӧрзе, я, хорыхханыбыс тик полтыр. Хорыхпасха кирек, идерге кирек. Мин сағынчам, пу хайа хоосты пеер пӧлік ит полза, идӧк хорыхпин ит поларбыс. Хуртуях тас музей ирткен чылда 1 миллионҷа салковай тоғынып алған. Хомай нимес кӧзідіг. Аннаң кӧп парыс республиканың национальный музейі ле алған. Пӱӱл, тізең, турист сезоны пасталарынаң тоғыс илееде хозыл парар. Кӱстенчебіс ағаа, ӱгренчебіс, пу, ниме, тастардаңар кӧп пілерге, хайдағ тастар, хайдағ чылға, ниме, типчелер тигі, археология сархынаң прай, ниме ит парчабыс, кӱстенчебіс. Ну, сағынчабыс аалҷыларны, киліңер. Музей тоғынҷылары пу чылда паза пір улуғ проект чуртасха кирерге пӧгін тутчалар. Аалҷыларны Ағбаннаң Асхыссар, анаң Хуртуях тас паза хайа хоостары музейлерзер, анаң Михаил Кильчичаковтың адынаң литература музейінзер апарарға. Пу маршрут аалҷылар санын хозар тіп ізеніс пар.